Mina olen põrsas Peppa. See on minu väike vend George. See on põrsa mamma. Ja see on põrsa papa. Põrsas Peppa. Peppa ja George'i aed. Põrsa papa istub oma lemmikkohas päikese käes. Milline suurepärane päev mitte millegi tegemiseks. Põrsa papale meeldib mitte midagi teha. Mis elu veel paremaks teeks? Ma tean, tassike teed. Põrsa vanaisa tuli Peppale ja George'ile külla. Põrsa vanaisa, papa! Tere, Peppa ja George! Te saate endale oma isikliku lilleaia. Oi, George ja minu aed! Tõin teile kummallegi paki lilleseemneid. Nüüd vajame kena päikeselist kohta, kuhu seemned maha panna. Siin see ongi. Põrsa vanaisa kaeva Peppale ja George'ile aeda. Oi! Te töötegijatele! Tänan, põrsa papa! Mis toimub? Me teeme lille aeda! Kas me vajame lille aeda? Jaa! Aga see on koht, kus ma oma toolis istun. Maailmas on palju tähtsamaid asju kui toolid, põrsa papa. Aga ma loen siin alati ajalehte. Maailmas on palju tähtsamaid asju kui ajalehed, põrsa papa. Jaa, näiteks lilled. Vaata, papa. Peppal on palju lilleseemneid. George'il on ainult üks lilleseeme. Oi. Aga see seeme on päris suur. Kas sa oleksid nii lahke ja tooksid meile vett, põrsa papa? Olgu. Seemned vajavad kasvamiseks vett. Neil on kõva janu. Kaks väikest lindu tulid vaatama. Ära lase lindudel seemneid süüa, Peppa. Kõtt, kõtt! Lennake minema, linnud! Siin on vesi. Papa hirmutas linnud minema. Põrsa papa on nagu herne hirmutis. Peppa, George, vanni aeg. Oi, mis siis saab, kui linnud tagasi tulevad? Ära muretse, Peppa. Ma hoolitsen, et linnud seemneid ära ei sööks. Aitäh, papa. Palju edu, põrsa papa. Homseni. Nägemiseni. Kui mõnus. Papa, sa pidid olema herne hirmutis. Mida? Oi, kõtt, mulakad linnud. Nii, jääd sinna, kuni linnud magama lähevad. Olgu nii, Peppa. Kõik linnud on läinud magama. Põrsa papa võib nüüd tuppa minna. On hommik. George, lähme oma lille aeda vaatama. Taime beebid. Hommikust. Taimed on hakanud kasvama. Varsti hakkavad nad õitsema. Üks väike tigu on tulnud uudistama. Öeldeke, tigudele meeldib lehti süüa. Põrsa vanaisa, kas sa viid Barbara oma aeda? Olgu, ma hoolitsen Barbara eest. Möödunud on nädal. Peppa, George, tulge vaatama. Mu lilled, kui ilusad. And look at George's plant. See on oavars, mis viib üles hiiglase lossi. Ei, Peppa, aga see kasvab üsna suureks. George'i lill on kõrgem kui meie maja. George istutas päeva lille. Tubli George! Mulle meeldib meie lille aed. Teeme teile nüüd ka juurviljaaia. Aga see on minu tooli koht. Maailmas on tähtsamaid asju kui toolid, põrsa papa. Näiteks tomatid, porgandid ja kartulid. Mulle meeldis kena kartul. Põrsa papale maitsevad kartulid. Kõigile maitsevad kartulid. Tõlkinud Reet Krossberg, teksti lugesid Maiken Pihus ja Rain Simmol.